O swngcharo swkang puila toktwi da phaina tok? O nokharok tamo khe wngkha? O prithibi tangwi kiting wng? Apple rok tangwi tolao kwrai, chumui rok tamo khe wngkha? Oboni sina muchungmani nini bokhorogo kwbangma guriui tongwi mano. Oboni slai phano swngmung kotor wngkha, career no tamo khlainai? Video nini bagwi belai khe help khai mano. Hai khe joto dol rokno no lamsogo. Jodi no nwng class 10 pass khlai paikha, tei nwng nini career no khel khaina muchungo hwnkhe, tei nwng sai manya wngwi tongkha tamo khaima cha, khe ano video no paithak jora nai tongdi, nono kisa le help khaiya nwng. Kwbang kok student rokno obo uansugo, ang bo class o thangwi ani career no khel khlainai. Hai khe tini ni sini o video wngkha, chwng scientist wngnani bagwi tamo khainani nangnai. Dol rok, norok ano video ni through kisa le knowledge manani hwnwi ang kha khlaio. Hai khe tabuk phaidi, chwng silaiano scientist tamo khe wng. Hai phano nwng sinani nangnai, scientist hai khe ba boiganik wngnani bagwi chwng tamo tamo khainani nang. Scientist wngnani bagwi chwng karak somoio goal khainani nango. Jodi no nwng scientist wngna muchung kha hwnkhe, nwng obo nini school life ni simi no aim khlaina chorina nangnai. Je nwng khoroksa scientist wngna nango. Jephru nwng omo hai aim khlaina nai, aphuru abono manani belai khe easy wngwi thango. Tei jodi no chwng saui manya biyango thangnai, bo lamao chwng himwi thangnai, abono jodi saui manya hwnkhe abo bo jaga sogwi abo nwng saui mano. Tei chwng aphuru chini rang, ri abotwi rokno chwng naisingwi nai, bo jaga phai sok painai, teisa je puila o chwng journey khaio, a jaga no chwng phai sok pai phinai. Tei jodi no chwng saui mankha hwnkhe chwng thangnani biyango, tei chini goal biyango tongmani abono chwng saui mankha hwnkha hwnkhe, abono mannani belai khe easy wngwi thangnai. Tei kwbangma chwng chini life ni jwngjalno par wngwi chini lokho chwng sogwi mannai. Tei dol rok aboni bagwi sudu scientist wngna simi ya, nwng nini life o jekunu wngna muchung kha hwnkhe abono pura aim swnamwi naipaidi. Tei dol rok nini aro quality education ni kok sana thangkha hwnkhe sudu scientist wngnani simi ya, abono wngnani bagwi hwnkhe nwng nini aro pura ijja shokti kwbang wngna nangnai, awareness. Bono nwng mannani bagwi aim khlaima cholinai. Tei nwng boiganik wngnani bagwi pori kwrak tei bwkha belai khe jit kwbang wngnani nangnai. Abo bo bwswk jora wngna nangnai je nwng manya sak jora. Oro kaisa interesting kok sana thangkhe, je borok chwrai phuruni simino science plus aro subject tongma rokno interesting nangjak kha hwnkhe a chwrai boiganik wngnani kisa sombhob tongkhu. Science student rokni bagwi tinini o video belai belai khe nangmani wngwi mano. Obono karwibo chwng practical khainani kokno sana thangkha hwnkhe scientist wngnani bagwi obo belai nangmani manwi. Nini oro boi practically knowledge tongo. Tei nwng je swrwngo abono proyog khainani ta pokdi. Bini logi kaisa reason manwi hwnkhe karon naitukdi. Nini oro kwbangma practical khaijaknai manwi tongwi mano. Phiyaba kaisa manwi nadi kaisa fan. A fan tangwi guri tong, bini ukulogo karon tamo tong? Abono pura sinani chesta khaidi. Kha khlaio nwng obono site site tei alkabo siwi phano thangwi manwi no. Tamo hwnkhe kwbangma scientist rokno obotwi hai khlaio. Language, chwng language ni kok sana thangkhe nijini mother language no karwibo alka kubuni language ni gyan bo tongnani nango. Tamoni hinkhe alka desh, alka boiganik rokni kokno twi saimanani kunu problem ta wngthung. Desh ni problem no saimanani bo kwlai wngnani. Research ni kok sana thangkha hinkhe chwng chini desh bidesh ni kwbangma boiganik rokni tei chwng borokni life story rokno poriwi mano. Tei aborok nini life o success manani bagwi belai khe sahajyo khlai mano. Boiganik wngnani bagwi chwng education ni kok sana thangkha hinkhe B.Ed khaimani pore engineer tei MBBS khaimani pore chwng doctor. Obo haino boiganik wngnani bagwi kunu phano course khainani nangya. Scientist wngnani bagwi tam khainani nangnai? Class 10 ni pore hinkhe physics, chemistry, biology, maths, English, obo hai subject rok bai chwng suru khaina nango. O subject rokni bisingono higher education, post graduation, MSc, MPhil, PhD, engineering, obotwi hai somoi somoio khlai thangjak boiganik rokno nwng borokni lamano nwng abedan khlai mano. Boiganik wngnani bagwi nini oro kuno boyas ni sima kwrwi, nwng jeswk somoi phano boiganik wngwi mano. Tei nwng jesa department o tongtwtwi phano nini research no nwng continue khlai tongwi mano. Tei jotoni swngmung kotor wngkha, borokni salary bwswk wng? Boiganik wngnani bagwi belai khe talent kaham nango. Tei aboni bagwi borok prothom ni simino beton kaham mano, ulo somoini loge loge tei experience ni loge loge borokni beton bariwi thango. Boiganik wngnairok, boiganik wngwi mannairok, borok borokni betonno karwi borok borokni a boromno se bisi tor kugo. Tamo hinkhe boiganik wngwi manani belai khe osombob. Tei aboni bagwi dolok nwngbo boiganik wngnani hinkhe nini science tei science o plus tongmani subject rokno kaham khe sawi manani chesta khaidi. Nini lokhono kaham khe nasigwi romwi tondi. Haikhe dolok, nwngbo ano o video ni kokrokno khwnawi nai, nini muchungmani abtwi hairok judino nangjakha hwnkha hinkhe, tei nwng nini dolrokno bo share khlai phunugwi mano. Oi, o dol le scientist wngwi mano, bo belai khe lekha kwrwng abtwirok. Hinkhe nwng borokno share khlainai phunugwi mano. Haikhe joto dolrokno no hambai ano video paithak jora nai tongma bagwi. Haikhe ano video naithokjak khe like khaidi. Tei comments khai salaidi ano video no bahai nangjakha. Haikhe nini joto dolrokno phunukna muchung khe share khlainai phunugwi mano. Tei ano channel no tabuk bo norok subscribe khaiya kho hwnkhe please subscribe khaidi. Ano channel belai belai kwtal kwtal kho tei aboni bagwi norok support belai belai khe nango.